Inis da hennig an catisteach sa gardín agus testín an sena bhein a bheith cardú leis. So, The hug sí bainní de? Dhéan. The hug sí iasca? Da thug si iasca, mar sin níl sais bí is fearr leis an gat, nach ha? Yeah. Sin níl sais bí gur mailis. So, Ba aula, Paula, bra, bainne, dut. is Iasc, mór, grí. Buin, sásuf, as, a chatín. Buin, sásuf, as, a chrí. Fiop, tá buin, agus sásuf, san dá líne. agus, As, yn certa go. Certa go tá as an com. agus, Tá siad mar an ggéana. So, winnig, a gepan tú go winnig an cat sásuf as an bainge? yeah. Winnig. Du go sé har neis rís mar go bhar tuilleadh? Iasca, Ha? iasca. O, díarinn go dúchaig. Fiach go raibh iascais, istíigh sa tuí cedá. Inis. Cuma sa bhrahan siad. Cuma sa bhrahan an sena bhein. Cuma, Go má. agus, taithí, an cat, cuma. Díarinn can heag go sé go má. Mar de sé is mór grí agus an bainne go léir. Agus dó sé an bainne go léir. Go fáil é seo léir níl. On Bhuiil will do bholú the law. nó an bhuiil Will ochras ort go fóil. Bhaid leat dul a cholle an son an stól. Tá si chun a stól féin a bhút an chatín. So tá anna bheisa ná féil Beidir taithí cuasan. is dócha go leis na cósan an chat. Ha? Agus bhhaile go dúcha sé chuathe. Ha? Tá anna bheisa as tá an gréon sa spéir sa. An thuair sin go deas. Ó, níor chuair sé an stól ach tá sé sásta fanúint. Tá sé sásta fanúint in aici Cad a bheola a gceapan tú? Cad? Cad a bheola. Cad a bheal. Cad a chiméad a teachta. Cad a chiméad a teachta. Bia? An bíadas. An bíadas. Dá méid sé deireadh tusa a bheala cad a bhóring dóit. Checkload? Seacláid nó Michelin beidir. Mar is dólim gur mar leat siad san. Ma hoga tú mi checkload de etna bheith sí cósáasta mar sprála checkload. An mar le. Is mar le gachta ní óg seacláid. Dúirt sí leis an gat fanam solomsa. Is ní bheith ort an bhuairt. Be míad ag imirt le chéile is raimíad cuairt. So, big sé mar compánach i cé. Cad a champána? Mar cara. Fannig sé léidirí, gapan tú go bhanig, nó ní móig sé ná tegan ile. Hírisca. Mar tá sa go i míon cuitar fúd na háte mar a dúirta sa.